ke kgwaqa kgongwana tshirela madidima le phoriti kanathu majabajaba a jete phiri ya semamagala dithaba shwalane a ya shona malangatla dimagoba tsa haga mmoloki di go bokilwe ke hore shwela nna ya ka thapo le gwale ke ntse ke phela wa badimo o tla apere le koko le senkgotse mohlolo ka pala makala ke kgethuwe ngaka ha e so di khutla di sa thwa sa khanya padinga di le metsi di dudula mahaheng ya kwa khoko le maqeba qhitso le nyampetla pepepe ba le hlotswe ka bomo mathongga le tolo totla robo khanya kwa ntsa kwa tše kgomo ya koti ke le gaba madula o felwe ha ke etsi di lothoma ka ota ke mogala go mfela se khokha e mothong ka mohla le fate a khena ke fela sa fa mo ha ke qekisi matota ke bele se di kwete sella magele moheshwa ga ngolo khutwa mogwaba ba shudula segala thoko le motse secret weapon ke kunutula pina ngwana ba dimo ke morethetho wa kwa molataola I am the native rhythm, the ancestral spiritual communication of forefather worship. Tsaka di metsing, tlhaka di metsing bomela fela ke selotho sa ba ba goloma mongo madiwele magolela. Ba kwatile balwetse ga bogetse ya thekung phepela. Magoba gobedi go banka dimengo mana tsubelo sa dingaka. Le gogoma ke ntse mokho ba taba di mafele ke fele ke di maphempe. Dikakile dipalla baoki ke bala ka haloko ka tšhelete Basotho tsela di le go thophakola eta sa tshepe moleliri ba sebing ka dimempelo ke etse mofao mo ke yang ho le go thunyana go sebakanyana magobela sela le wele thota dina mme go latela mabaka boandontontsha bophelo ke sa re galo ka la pholo kgwaba motho tsela ke thoba ka tsele ba nthoko le motse phiri se ipatetse batho magobela go ba le kunutu ha se potafutsela go ba le kunutu ha se o phetoa thaba sellela le modita la mashome a matso ke go fela ya thaba phaga gwa la ithekga ka ke boetse kopisa batho menahano go ba ke motho wa ntate ke na le maikutlo ha ke rialo ke tseba bohloko letsiletse mohlankana wa seema notsi malata dikomakana thuki thewa tembo ntate ba mpinetse sema ke ka heshwa ka sheshe mmuso ka kganna ka wa ditlatlapo sello se mphethe la hla position ke tswa taolong ke ke fonala mothetho go ya ka magogo a so la hlana makao tadisa kopaneng ke dithaba maya ke maboya ga tlanne re gute ya khaola ya